Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning, Miyerkules. Aldaw ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria day makalingaw, pasalamat tabi kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena taod-taod alas 5:15 hapon. Madadangog po yan live sa DCGB. Siyempre sa paghampang niya to kaining kaaldaw na medyo mainit-init na ning diit, pero yaon pa ang lipot. Pasalamat kita taarog pa kaiyan ang klima. Dai pa minabuelo ang verano. Sa paghampang niya to kaining kaaldawon, mahal na Diyos dapat enot permisa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo, special mention an sa muyang pag-iribadigdi sa technical department. An sa kuyang kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Barangay Dapdap. Happy birthday kumpadreng Nald ha. Enjoy and many more blessings tabi pading Nald. Happy birthday. Programa ng Tingog kan Banwaan, minalaom na yaon po kamo dyan na mag-diretso lamang kita sundo man alas 10:30 udto. Mantang sibot gayud dyan kamo sa pangudtuhan. Pagpreparar kan pangudtuhan sa kusina. So mga nasa trabaho, nasa auto, nasa negosyo, tiyendahan. Kumusta kamong parasira? Security guards, carpentero, barbero. Yaon dyan mga sastre, mga paratahi. Good morning tabi dyan sa National Telecommunications Commission. Sa men and women po kang NTC kay Engineer Mon. Buda dyan sa Security Department. Siyempre sa Philippine Statistics Authority kay Director Engineer Cynthia Perdiz. Diyan sa mga security guards man tabi kan PSA good morning. Sagkod diyan sa Land Bank of the Philippines, asin sa Development Bank of the Philippines. Katuwang ta dyan sa luwas sa pagpresentar kang programa mapaabot ng informasyon ang Mega Force Patrol Chief Jimmy Pading Jim Pading Al kumpadreng Jomar, Joshua Bino, Karen Nicole Ala, si Angel Mustaza sa Manibela Henry Mata. Maray na agaman tabi sa imo sa tuyang amigo Senyor El Haciendero Jason Gomez Puyo. Sir Jason, maray na aga tabi sa imo asin sa familia. Siyempre so barkada man niya to si Fafa Jer Bailon. Maray na aga tabi Fafa Jer Bailon. Buda dyan kay Sir Rodel Nino Franco. Master Control lan sa muya pong Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Diyan po sa newsroom, News Director Mardila. Laban ang laban. Kasabay dyan si Jen Matthew Balyeran, Ma'am Sha Leron, Nicole Angloriani, Jimos Barrios. Si Surumada po nindan mga istoryang nagbuburotwa, istoryang may laman. Lokal, national, international. Nadadangog din do kada best news break as in major newscasts. And nababasa dyan po sa DCGB News Online ang samuyang social media platform. IT, yaon man tabi dyan, Jerome Nico Martinez. Ara po sa samuyang broadcast worldwide, netwide. Sa DCGB News Online ay maging sa YouTube. Ako mapuan sa indong serbidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning tabi sa Indo Gabos. Ano ang sa kuyang telepono numero sa mga Globe subscribers 09660
730-115, 0966-0730-115, and then sa Smart 0942-670-1195. Morning tabi sa Satuya Agabos. Happy birthday Pading Nald Baldo ha. Happy birthday tabi sa imo. And enjoy your day tabi, and many more birthdays to come. Diyan po sa imo Pading Nald. Mabuhay ka tabi Pading Nald. Sige. Maray na aga tabi mga tugang sa Giraray. Standby po muna tabi yung news team, yung Mega Force Patrol, yung all units, not unless na flash report iyan. Igwa kita na naman ning pinagsusubaybayan po na serye nin mga istorya nasyonal na igwa po nin efekto sa kabilugan po kan probinsya o kaya kan Pilipinas pagbuhay-buhay ta maging individual o kaya bilang nasyon. Ini po baga so impeachment na naman na ipinagsangat sa satuyang presidente Bongbong Marcos Jr. Nagkapirang taon baga sa nakitang pinahingaloan ng mga impeachment. And eto na naman tayo. Impeachment na naman. Presidente na naman ang gustong pahalion. Yaon po sa linya na sa tuya pong congressman si Attorney Pido Garbin Jr. Miyembro siya ka na House Justice Committee. Kundi ako nasa sala Vice Chairman gayud po para sa developments kainita gari magbuborotohan ng unyan sa komite kung ano man ang gadaan mangyayari ka itong ipinagsangat ng primerong impeachment kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Nasa linya po si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Sir, good morning tabi. We're on air na sa Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Good morning, Pio. Good morning. Sa gabos na nag-aantabay kang PBN DCGB. Opo, salamat sa oras. And primero tabi, Kong, kindly correct me kung sala. Vice Chair ka po kang Justice Committee sa Kongreso? Well, I confirm that is correct, tabi, Pio. Sa Vice Chair kang Committee on Justice. Opo. Kung tabi makiidukar, madagog kami, ano na po so kamugtakan kan impeachment complaint na ipinagsaangat kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Sabi magbuburotohan niya na aldaw yung komite. Madangog po kami. Go ahead po. Pio, aram mo, kasuhapon nagkaigwaki exhaustive discussion and debates and following the manifestations of several members kang Committee on Justice. Manungod sa pagtukar kang whether may sustansya itong pinag-file na duwang impeachment complaints against Presidente. So, inot na pinag-diskuter itong impeachment complaint that was filed by Attorney De Jesus and was endorsed by Congressman Jet Nisay. And natapos duman ang diskusyon, natapos ang deliberasyon. Alagad pinag-maawot kang chairperson kang Committee on Justice na second impeachment complaint filed by the Makabayan Group will be scheduled today for deliberations on whether there is a sufficiency in substance. Then after the deliberation on findings on sufficiency on substance, duman pagbubotohan na suduwang complaint whether they have substance, and kung daiman, this will be dismissed, and ang Committee on Justice will render a report by next week for the plenary session. So iyan ang status of the case right now kang impeachment proceeding before the House of Representatives, Pio. So when you ask me whether magkakaigwa kibotohan sa sufficiency in substance sa duwang impeachment complaint, that is correct, and it is today scheduled. Opo. So bali duwa palang tabi ining ipinagsangat na impeachment complaint itong ki Attorney De Jesus Budaso sa Makabayan Black tabi. Well, tama ka, Pio, and as you know, we
heard and discussed them separately dahil wala pa man na consolidation of cases. Premature pa ang pag-consolidate kaining two impeachment complaints. So, pareho ang schedule sa pagdangog alagad hiwalay ang pagtukar kang sufficiency in substance kaining duwang impeachment complaint. Opo, kumo duwang impeachment complaint tabi kong pido, ano po ang grounds? Mag-iba po so grounds na pinagamit ninda? Well, duman sa first impeachment complaint, there were 4 grounds alleged. Culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, and I forgot the other grounds. But this second impeachment complaint solely based on 2 impeachable grounds, betrayal of public trust and culpable violation of the Constitution. Opo. Now, pag pigsabi ta po tabi kong na pag-urulayan, pag-dideribatehan ang substance kan complaint, anong gustong sabihon tabi? Meaning, under our impeachment rules, there must be a recital of facts constituting the offense charge, which is determinative of the jurisdiction of the Justice Committee. Dapat yaon sa sustansya na kung saan may narrations of facts that will constitute the impeachable offense. Pio, bako saan dapat ini narration? Dapat narration of facts. When you say facts, establish facts based on authentic documents, personal knowledge, and or authentic records. Kaya kasuhapon, nakasentro sa debate na pwede ta daw ini tugutan na may findings kitang sufficiency in substance na kung saan ang basihan puro sa na newspaper clippings or primarily gathered from news reports. So those are the things that were discussed yesterday and part of the exhaustive discussion and debate duman sa Committee on Justice. Gustong sabihin kung tama tabi ang pag-iintindi ko man po na isumiter na diyan gabos na ebidensyas tabi duman sa indang mga aligasyones. Well, this is not yet the presentation of evidence in chief, but when you speak of authentic records and at the same time determining Hello kong nawara. Hello. Hello. Go ahead po. Hello. Go ahead po. This is akin or analogous to kumaga preliminary investigation. So just to arrive at a probable cause tabi, Pio. Ayun. So though this is not a criminal proceedings, but the rules of court is suppletorily in character. Meaning, sa kakulangan kang impeachment rules proceedings, pinag-a-apply ta sa rules of court. And as I have said earlier, analogous ini sa sarong pagdangog na kung saan gari preliminary investigation na maghahanap kita kay probable cause. Gari na sa prosecutor pa sana tabi ano po? Yes, tama po kamo. Opo. Now, halimbawa, ma-aprobaran yan na duwang impeachment complaint na yan kan committee, what will happen, tabi? Then, under the impeachment rules, immediately ino-notify ta sa mga respondent o itong respondent, ang presidente, na kung saan within 10 session days, kay po niya magsimbag duman sa pinagrereklamo sa iya na kung saan sa nagkapirang impeachable offense, dapat simbagon niya ito sa paagi kisarong answer. Kung daiman magsimbag ang nasabing respondent, then all the allegations contained in the impeachment complaints will be deemed controverted, meaning there's a general denial on all the allegation kumbaga alleged in against the respondent. So yan Pio ang sa tuyang impeachment rules. Papasimbagon immediately ang pinag-akusara. Kung day magsimbag, sumitido na sa plenaryo yan? Well, kung day magsimbag, then there's a presentation of evidence in chief. Magre-receive yung mga ebidensya, testimonya, dokumento. There will be subpoena dosis tecum at testificandum that will be issued by the committee. And that is the time wherein iyan ang pinag-aapod na moments of deliberations that will lead to whether dismissal of the case or
approval by the committee to come up with an articles of impeachment. So, ang impeachment proceedings, tabi, Pio, has different parts. The beginning, the middle, and the end. When you speak of the beginning, it's the filing of the impeachment complaint. The middle is the moments of the deliberation that leads to the signing of the articles of impeachment, and the transmittal of the articles of impeachment to the Senate is the end, Pio. That is the parts of the impeachment procedure. Pag-abot naman sa Senado, kung matransmit ang impeachment complaint or articles of impeachment, yan ang pinag-aapod ng trial proper duman sa Senado. Opo. Kung halimbawa dyan pa sana sa komite, ma-determinaran na daing sustansya, what will happen, tabi? Then again, the committee will submit a report to the plenary of their findings, why there was these findings of insufficiency in substance. And iyan pagbaborutuhan magiraraya abdaptar iyan kang plenaryo. Meaning, it can be overturned by 1/3 vote of House members. Pwede man giraray magkaigwa ki articles of impeachment kung daiuyon ang at least 1/3 of the members of the House of Representatives. Ano? Opo. Okay, sige po, tabi kong Pido. Salamat din maray sa pag-explicar, and we know for a fact na mapuon na tabi ang deliberasyon na naman. We are scheduled to start at 10 a.m. Opo. And kabangangal daw magkakaigwa ki deliberasyon duman sa sufficiency in substance, and in the afternoon the two impeachment complaint will be subject to a vote whether there's a findings on sufficiency or insufficiency in substance. So ini po ang hectic schedule kang Committee on Justice ngunya na pagkaaga o pagkaaldaw na Miyerkules. Not unless po, tabi kong igwa ka pang gustong idagdag man, go ahead, tabi. Okay naman, Pio. Salamat sa pag-upload, as in matawan ka mo ki-update kang trabaho ta sa Kongreso. So padagos lang kita sa aktibong partisipasyon, lalong-lalo na sa mga deliberasyon na kung saan nakaka-apektar bakusa na sa mga kababayan Bicolano, kundi sa pag-gugobernar sa bilog na nasyon, tabi, Pio. Again, marinal daw, tabi. Thank you so much, tabi Attorney Congressman Pido Garbin Jr. manungod sa pag-explicar sa satuya kana trabaho duman nangyayari sa Kongreso kana sa tuyang mga representantes, and ini po sigurado igwanin epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang nasyon. Now, sabi tangani kasuba gubaga Jerome, ini na naman pera ng impeachment proceedings ang inagihang kang Pilipinas. Kadakol na baga ang pigi daw nangunyan kan mga Pilipino, when will be the time na magkaigwa man lamang ning kumbaga estabilidad na ang Pilipinas, sa kita mapoon politika, ekonomiya, ta sa politika baga tabi ilingan ng pera ng presidenteng pinag-impeach ta si kunyan si Erap kung pinaresign ito bako o may pinag-impeach na kitang kunyan Chief Justice, kung balikan ta sa presidente, pera na po ang presidenteng nahampang sa impeachment. If my memory serves me right, gayud si Gloria na Arroyo, nahampang ba ito sa impeachment? Basta an sa kuya ang kandigdi ang sigurado ta itong suki Erap ito so talagang kainot-inotitang na hiling na eksperyensyahan na pagkondusir ning impeachment trial kontra sa sarong presidente na eventually nga nag-resign taang impeachment baga it's a quasi political proceedings in nature
kung igwa kaning numero dyan sa Senado, mas probably day ka mai-impeach. Yan. Igwa kitang pinag-impeach na kunyan na Chief Justice si Renato Corona. And here we are again, presidente ang gustong patalsikon. Duwa na sa nang bagay bagatabi ang presidency kang Pilipinas perming kunyan ining mga latest na nagkaperang taon baga perming nahampang sa political and economical instability ang Pilipinas. Itong pig-idaw na magkaigo ba ganing at least moratorium or or katrangkiluhan sa laog nin at least sa o duwang termino na magkaiba ang presidente na daipig tutukdul ang presidente pa ibaba. Adi, day pa kita naka-experience na sudayaday sa nabaga the likes nga of nasyon halimbawa Singapore, Japan, Korea, baga South Korea. Day kitang nadadangog na ang kada binatukaw na presidente perming namimiligro na tutok dulon kan mga political adversaries pababa. Igwa kita ning kwan ito sa suki ko niya kidigong kitatadigong ito parang day dumaning day ning nagbutwang impeachment complaint dumanta gari in a sense nakigkig ka ito sa mga tao na parang strong man bako sa panahon baka ito ni Digong so initial na kung ito kan mga tao maray nga ita igwa kita ning strong man parang leader na maikukumparata sa leader ibang nasyones arog kan Singapore, Silicon yun na magkakaigwa talaga ng political hold na pigre respeto or may takot in a sense pero after Digong here comes na naman tabi kita iyon na naman ang nangyayari igwa po yung epekto ta siyempre ang ekonomiya ta magiging bako iyan masyadong asertado ta so mga investor coming from different nations, mga nasyones, makuan iyan madudua-dua ta unstable nga ni ang politika. So yan na naman tabi eto na naman tayo. 2 taon na sana ko na baga tabi Chief Tech Kramer 2 taon na sana. 2028 matatapos na ang turno and yet uni na pigtutukdul patabi Inda ko sa natabi magkaigwa pa daw ning panahon in our lifetime na magkaigwa talaga ning political peace sa Pilipinas na igwa ning sarong leader na presidente na makakakuanin suporta super majority kan halos gabos na Pilipino. Inda ko sa natabi. And sa mga panahon na ini, 2 years to go, sisay na pwede daw na presidente ang mapili ng tama na igwanin command talaga as in igwaning halangkaw na level nin suporta ang Pilipinas na day na magburutwa pa ining mga impeachment na ini. Bako, yan So, sabi baga ni Congressman Pido, dyan na uning aldaw na ini, paghururunan itong duwang ipinagsaangat na itong impeachment complaint kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Now, narumduman ko lamang kay ito, Chief Tech Ramir. Si dating Chief Justice Renato Corona. Rumdum patabi nindo aber daw so mga paraan tabay tangon yan. Duman baga sa impeachment ka ito ni Chief Justice Corona. Talagang dinistroso so pagkatao ka ito ni Chief Justice Corona during the impeachment trial. Now, winara so dignidad kan tao. Imagine tapi Chief Tech Ramir, Chief Justice at that Bako yan na basta-basta ang inadalan kaan an sinakripisyo kaan sa buhay tanganing abuton man ang pinnacle na iyan kumbaga so pinaka itaas man apex kang sa iya manabuhay yugon man Chief Justice ka pinasupgang ka sa naduman sa kunyan sa
impeachment trial, kinonvict ka patabi, tinangkas ka, nakasurat sa history books kan Pilipinas, dainan mahahali. The first ever Chief Justice na impeach. Convicted duman sa kunyan sa Senado. Bako, pinag-akusaran baga siya duman, culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, tada ida baga niya ibinugtak, duman sa salen so sa iyang mga dollar deposit accounts na minamuntar sa milyones de pesos kung i-convert mo sa pesos. Buda iba pang mga akusasyon. Duman sa kunyan, duman sa impeachment trial, panahon ito ni Noynoy Aquino, kadaklan duman ng mga senadores, yaon sa grupo kan administrasyon kay ito ni then President Tabangang Kimahal na Diyos, Noynoy Aquino. Kaya baga kung sa indong narumduman kasubago sa satuyang mga pag-uro istorya, sabi ta, an impeachment trial is a numbers game dyan sa Senado. Kung kaput mo mga senadores dyan, igwaning halangkaw na posibilidad na dai ka mahihiro. Ia-acquit ka tabi kan. That's what happened duman baga tabi sa kunyan sa panahon ka ito ni Chief Justice Corona. So mga kadaklan na kuan duman mga senadores apil ki Noynoy Aquino ka ito, kaya kinonvict ka ito si Corona. Bako, sentensyado ka, tinangkas. Ngunyan initabi pagkatangkas baka ito ni Corona, after kumpirang taon baga ito, at apwera ka itong sukaso duman baga na ipinagsangat sa iya sa impeachment court sa Senado, igwaning kasong isinangat man sa korte sa paagikan ombudsman Buda Sandigan Bayan yata ito. The same allegations, the same accusations, kung ano po so akusasyon na ginamit duman sa Senado na kinonvict si Corona, kung ang Senado is a quasi-political trial, ang pigagamit dyan na regulasyones, bako masyadong susog sa ebidensya, bako masyadong susog sa ipigmamandukan lay kung paano ang pagdeterminar talaga kang katotohanan gamit ang evidensyas na pinagsusunod ang rules of evidence and rules of court. Yan. The same accusations, iyon nakasaangat kay Corona sa ombudsman, Buda sa Sandigan Bayan. Di na convict baga siya kaito sa kunyan sa Senado. Hinubaan siya ng dignidad sa pagkatawon niya na trampled upon. Grabing kasusupgan. Bako sana sa Pilipinas kundi sa bilog na kinaaban. Naisiyan ito kang bilog na kinaaban. Naka-live baga ito sa mga telebisyones. Di iyon natangkas baga si Corona. Nalingaw na kang tawo na igwa pala ning kaso na isinaangat kay Corona the same mga aligasyones na ginamit sa Kongreso o sa Senado. Luminis o nagkapirang taon, nagadan si Justice Corona. Siguro sa pagkamundo, sa stress, anxiety, depression, or what. Basta, misteryoso baga so pagkagadan ka ito, dahil na nga ni ibaga, dahil na nagkunyan so pamilya, dahil na nagpahayag kung anong ikinagadanta. Nanaram na, grabe na ang kasusupgan so sinapar ninda. Nanaram na dahil na, basta misteryoso so pagkagadan ni Corona. After na magadan si Corona, pakalis naman ng kumpirang taon, you know what kung anong nangyari? Acquitted si dating Chief Justice Renato Corona kan korte. Acquitted of the same accusations hurled against him duman sa Senado. Napawaran siya ning kunyan sala. Iba ang trial sa kunyan sa Senado, iyan trial by publicity iyan, political trial iyan, dahil dyan pinagsusunod mayormente ang rules of court. Halos nga ni ang kunyan dyan, ang desisyon kang kunyan, kang impeachment trial, igwaning dakulang impluensya ang public opinion. Niyan public opinion bagatabi, kung ano sa nasumaisipan kan tao, kung ano sa paghiling ninda, kung ano sa paghiling kan komunidad, without examining the veracity kan mga evidensyas, kan mga akusasyones, pag nagdesisyon so tao, opinion, iyo na iyan. And ang danger kan public opinion is, dahil nangangahulugan na perming tama iyan, opinion sa naan kang publiko.
Pero pag abot sa korte, iba po iyan. Ang korte dai po nagkukonsiderar nin public opinion. Kaya nga ni ibaga ang trial ka iyan, dai piga sa publiko. Tanganing dai ma-afektaran, dai ma-influensyahan sa mga huwes na ang mga huwes na ang pigagamit talaga kung ano ang dapat na sunodon na prosedimento sa pag-apresyar kan mga ebidensyas, pag-apresyar kan mga testimonyas, pag-apresyar kan dokumentos, testigos asin iba pa. Gamit ang rules of court. Tanganing lumuwas talagang katotohanan sa pagikan trial na protehido so nag-akusar, protehido so pinag-akusar. Gamit ang rules of court. Iyan po so nangyari duman sa nangyari sa kaso ni Corona na pag-abot duman sa trial kan korte, acquitted siya. Nya ano pa man, paano pa man mababawi ni Justice Corona so dignidad kan sa iyang pangaran na gadana siya tabi. Oh. Iyan po ang nangyari kaan. Dahil na masyadong na-highlight ini paano, nalingawan na kan publiko kan matapos so impeachment, urugmahon sa publiko. Naipintura na sa isip kay ito kan tao na talagang dapat tang kason si Corona na nagkasala siya duman sa impeachment trial. O bako? Now, pag abot kan sa trial sa korte, iba ang nangyayari po kaan. Ang minaluwas na dyan, so talagang totoo na nangyari. Bako, por dahil sa political trial, kundi por dahil sa pag-apresyar nin tamang sistema sa pag-apresyar nin mga ebidensyas. O paano kaan? Na pagkagadan ni Justice Corona, lingaw na so nangyari sa ayakan tao. Naibareta baga after pirang taon gaya dito, saro 2 taon kan magadan si Corona, naibareta na acquitted siya, dai naman ito kinagat kan tao, lingaw na. So lesson learned duman, dai naman nagsagum sa isip kan tao, talingaw na bako nang mainit. Basta na sa nabaga ito binareta, dahil na nagpara-discuss ka ito sa ere, dahil nang nag-discuss ka ito sa internet, sa radyo, sa television, dahil na. Pero ano so nangyari? Justice has not, dahil na serbiso hustisya kay Corona. Tagadana siya. Ano patabi ka na yan. Kaya, here we are again tabi sa Pilipinas. Iyon na naman ang kunyan, ining impeachment na naman. I don't know tabi kung sa naman ang kaabutan ta kainingapit na panahon tabi yan. Yan. Corona was impeached, none of the offense filed in the Senate. He committed an offense, non-declaration of items from the Salen. Bugok sa mga ibang senador ka ito, kawawa man sa tao. Kawawa man tabi talaga. Na ito nga ni baga, sabi ni dating Senadora Miriam Defensor Santiago, itong so pagbugtak ni Corona kan itong so sayang account, pwede nga ni nga itong korehiran. Bako man nga itong impeachable offense, pwede itong korehiran. Kundi kwasay political trial nga ni, kaya araw ka na nangyari duman. Ay nako. So ini man po, aabangan niya to, ngunya na aldaw, baka dyan nabanggi, igwa na ning resulta, kung anong mangyayari duman sa brutohan naman, moving forward na sa presenting panahon, kung anong mangyayari dyan sa Committee on Justice, na kasabay dyan si Congressman Attorney Pido Garbin Jr., Vice Chairperson, saro sa Vice Chairperson, kung madeterminaran kan komite na igwaning sustansya so mga isinaangat na itong complaints, ang duwang complaint na ipinagsaangat kontra kay Presidente Bongbong Marcos, impeachment complaint. Kung igwaning sustansya, kung it will hold water, kumbaga sa ordinaryong kaso, nasa preliminary investigation pa sana na so piskalya, so prosecutor, pinaghiling, ano daw ini, kung igwa man agad nin kakusgan na pwede ining isaangat sa korte. Yan. Apudo na kang piskalya, so kang prosecutor so nag-akusar, apudo na kang prosecutor so inakusar, hihilingon so sa indang mga simbag, mag-inibong dalado, dideterminaran kang prosecutor, ay daing sustansya, dismiss ini. Dideterminaran kang prosecutor, may sustansya, isaangat sa korte. Arog po kayan ang
sistema, sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., na susunod doon dyan sa Kongreso. Now, dakul bagang mga pag-urulayan naman yan sa Kongreso na mapipindyente, tadyan na naman tabi, masisentro ang diskusyon kan Pilipinas impeachment complaint na yan na pinagsaangat kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Tabi ngunyan, maging kita pabor o bako kay Presidente Bongbong Marcos Jr., apektado kita gabos tabi na mga Pilipino sa magiging resulta kaining dalaga na naman na ini kan impeachment digdi sa Pilipinas. Oras Pilipinas, it's 9:41. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan nang may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Mga liver lovers! Musta na ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liverade. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liverade. Liverade Pro! Liverade pero Pro! That's right! Liverade Pro! Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liverade Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available in Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Salamat tabi Chief Tech Ramir. Alburon kung una nagkapirang minuto dyan sa Tech Department. Nasa linya po si Alcalde Vic Perete kan Daraga inapudanta and mako kita ning precious time. May nagakapirang mga istorya dyan sa Daraga na gusto taman na maipaabot. Mayor Vic, maray na aga tabi. On the air na kita sa Tingog Ganbanwaan. Maray na aga, Sir Pio, asin sa mga nagdadangog sa DCGB. Opo. Mayor Vic tabi primero, sukuan may nadangog ako nagari may dakulaon na proyekto kita diyan sa turismo ining sudig di baga sa Kagsawa Ruins na pinagsisibutan tanong niya na i-conceptualize tabi. Iyo po sa pakikipagtabangan ta sa tuyang padabang congressman sa segundo distrito si Kong Kaloy Loria.
Asin siyempre sa mga kahuro niya duman sa national, itong CHESA, ma-develop ining samuyang kagsawa. Ang apod minig ditabi, Sir Pio, Kagsawa Heritage Development Plan. Opo. Iyo ang kaipuhan ma-develop ningon yan ta sa nagdadakol asin mapagayon ang turismo dito sa Banwaning Daraga. Ano po ang kunyan so mga mayor na ipinag-infuse ta dyan na posibleng mahiling pagbabago dyan sa irarong kang programang iyan sa Kagsawa tabi, Mayor Vic? Iya, tabi Sir Pio, ining plano ini sa pagkikipagtabangan ini bako lang kang lokal na gobyerno asin sa national government kundi kasabay po ini ang National Museum, ang simbahan kang Albay sa pagkikipagtabangan ta sa inda kay especially kay Architect Ana asin Bishop Bailon. Ining mga tindahan kay puhan i-relocate ta po ining garo open mahiling nindo pa ibang ang klase ang sa iyang design ini bubugtak ta duman sa mga propriedad kan lokal na gobyerno duman sa may gilid tanganing ding obstruction baga tabi Sir Pio ining pinakamagayo na bulkan digdi sa Pilipinas. Oho, magkakaigwaning physical rearrangement dyan plus mga itong mga amenities tabi Mayor Vic madagdag iyan. Opo. Asin magayon na experience pag nagbisita sinda digdi sa muyang Kagsawa Ruins. Oho. Ano ang kwantabi Mayor Vic? Ano sa inyong projection kaiyan? Mga pirang taon ang totalmente kukonsumuhong kantanganing ma-realizar iyan na programa tabi? Igo kami ngunyan kasusarong hapon pa lang nagpasa na kami kang sa muyang plano sa opisina ni kong Kaloy Loria. Asin siguro sabi niya ihidalion niya na matapos sa year 2027. Sana pangajim mga kapuon kami ngunyan na taon. Iyo man ang pangajim sa iyo man ang siguro sa muyasan sa tuyang congressman. Uway yung rehabilitation kag Kagsawa Ruins. May nahiling pa kamong potensyal na talagang dai pa nagagamit na pwedeng mag-boom kung ma-rehabilitar na yan tabi? Iyo po. Kaya nga ni pagbisita kay itong pagbukas kang Kagsawa Festival, may mga bisita baga tabi kita hali sa National Museum. Nagngalas nga niya ako duman ta tulupalan ang cultural treasure kang Banwaning Daraga. Ini po bagang simbahan, ining Kagsawa Ruins, asinso sa Bujaw Ruins. Kaya iyo ang mga saro sa mga planong tang pakukusugon ining turismo tabi. Iko-connect ta ining tulo tanganing magayon ang mabibisita kan sa tuyang mga turista. Any idea duman sa fundo kabilugan kang Kagsawa Heritage Park na yan tabi? Yung parang idea lang, estimate tabi? Siguro mga 100 million po ining plano. Di ko po may siguro. Depende po ini sa approval kang national government kung pira. Pero bahala na ang sa tuyang congressman kung pira. Kami digdeo nakikipagtabangan lang sa national government. Asin mapakiray ini. Asin siyempre, igaw man sindang in collaboration po alam nini sa National Museum. Iyo po. By the way, pag naputol po ang call akong maridayal tabi Mayor Vic, Sige. So that's good enough because narumduman ko kay to. So saro mo sa battle cry kang kampanya is yung turismo dyan ma-enhance tanganing makatauning oportunidad tabi dyan. Now, sa lado kan ining food security, igwaning kasuhapo na istorya ko ini sa programa. So parang food terminal dyan sa may talahib na gigibuhon man sa kan kongresista tabi kan 2nd District. Tama po, sarap man po ini sa Pigubusol sa tuyang congressman. Ining food terminal sa pakikipagtabangan ka sa Department of Agriculture. Iga po kami digding daga sa talahib pag sa diri kang lokal na gobyerno na i-develop man magiging terminal, food terminal hub. Kaya magayon po ini ini siguro worth ini 500 million hanggang 1 billion ang pondo para maisigurar, sabi nga ni Congressman, maisigurar ang food security bako lang digdi po sa Banwaning Daraga kundi digdi sa probinsya kang Albay. Para may processing pa nga dyan na ibubugtag, processing hub kan mga produkto?
Ayo po, dakulon po ini parang mix use po ini kang mga iba-ibang i-develop pong arog po kayo ng ano yan, food processing, cold storage, ano yan, parang exchange, ano yan, dakulon po din mga programang ibubugtak ang ining greenhouse, yaon po dyan gigibuhon. Opo. So that yung daga counterpart ka na lokal na gobyerno tabi, Mayor? Ayo po. Okay, very good. Okay, so tama iyan, may sa agrikultura, may sa turismo. Now, before I let you go, saro pa po, so importante, Mayor Vic Tabi, ano nang kamugtakan kanso sa pag-monitor ta dyan kanso sa supply nin potable water niya to dyan sa Daraga Tabi? Inibaga tabi ng prime matter na bakal na kang sa pagkakaaram ko. Mahiling siguro kang mga tao na bakal na kang sarong si Lucio Kuda, ano? Okay. Kaya iba ng management na mangyayari. Pero wala pa masyadong update ang prime matter kung ano talaga. Pero padagos manggiraray ang serbisyo ninda. Digdi sa Banwa aning Daraga, medyo nag-improve ang tubig mili sa sentro, nagkapirang lugar. Kaya medyo naurog makita, no? Dati alas 12 ng udto, wala ng tubig. Kami ngunyan hanggang Banggi, minsan hanggang alas 12 ng Banggi, iga pang tubig. Kaya medyo magayon-gayon ang bulos kang tubig di sa sentro kang Daraga. Marayray, may date ng notable improvement. Opo. That's good. Sige Tabi, Mayor Vic, kung ikaw ka pang gustong idagdag man, go ahead Tabi. Ayo, ang hagad ko lang tabi sa inda, sa mga lalo na sa mga Daraganya, ang saro ang pakikipagtabangan asin na unidad. Dahil po ini mangyayari kung dahil po kita pagkasararo. Asin kami digdi sa lugar ng gobyerno, padagos pong magaservice sa Indo. Salamat po, Sir Pio. Thank you so much mga tugang si Honorable Mayor Vic Perete Candaraga. Sa tuya yan nababalikan sa programa, no? Ini mga informasyon ay pinagpaabot man kan alkalde dyan Candaraga. And we will be right back. Ubusin mo na Tabi, Chief Tech Ramir. Sagkod na makabareta man si Jen dyan sa newsroom asin mga hanap buhay pa. Go ahead. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo.
Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sarong Pinay nurse ang nagadan mantang duwa pa ang nairido matapos mabiktima ng hit and run sa Tabuk City, Saudi Arabia. Sigun sa Migrant Workers Office o MWO Jeddah sa sarong Facebook post na bandang alauna ning aga kang Domingo pauliin na ang tulo hali sa Tabuk Park Mall kang biglang mabangga kang makaskason na lunadan sa Maru Al Amir District mantang nagbabalyo. Tulos man sindang dinara sa King Khalid Civilian Hospital kung saan na umayan ang duwang kinaagahan mantang saro ang dead on arrival sa ospital. Saro sa mga nalugadan ang dinara pa sa Riyadh para magpairarom sa operasyon. Sigun sa MWO, sangunya nasa kulungan na ang nakabangang driver na pigbalo pang magdulag alagad nabukod kang nagkapirang motorista na nakahiling sa insidente. Pahayag kang opisina na nakatutok ang MWO asin OWA sa nasabing kaso asin matabang sa ikakaresolver kaini para matawan ng hustisya ang mga kababayan. Yan ang bareta kali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, maray na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Joshua Bino on the Spot Report. Report kita dyan sa luwas. Joshua, good morning. Go ahead na tabi. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong pareta, bagong liderato naman ngunyan, Sir Pio, ang Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA Regional Office kan Bicol Region. Initabi, Sir Pio, matapos na magkaigwaman ni na pagbabalasa sa mga liderato kan nasabing ahensya and sarok karik na sa naagihan iyo ining Bicol Region. Ang bagong Regional Director kan PDEA Bicol, iyo si Regional Director Wardley Getalia. Kung sa intabi, Sir Pio, sa impormasyon na nakumpirmar kan DCGB News sa paagi kan tagapagtaram kan PDEA Bicol na si Sir Carlo Fernandez, ining si RD Wardley Getalia, pasiring palang digitabi, Sir Pio, sa Bicol, as in pwedeng umabot ini ano man aldaw ngunyan na simana. No arin maasumir da? Effective so pagparalitan, Sir Pio, kan February 1. Yun, kan Domingo. Ano da yan na nangyari dyan? Permina sana bagang nagbabalasa sa PDEA. Dahil ipinagtaram si Sir Carlo, ano an kuan regular na rigudon ba yan o igong mga rasones? Regular lang, Sir P, yung dalagan kan sa indang ahensya na reshuffle ng mga regional director and nabanggit niya ni Kasabago February 1 sa effectivity kay itong balasahan and nagkaigwa, Sir Pio, ni formal na turnover ceremony sa national headquarters kan PDEA. Adumana. Ining si bagong regional director tadigita di Sir Pio, siya ang dating director kan Plans and Operation Services kan PDEA National Headquarters. And sinalidahan niya si outgoing regional director, si Atty. Jacqueline De Guzman, na nagkapirang bulan man na nagserbi bilang regional director, and si De Guzman ikaw naman doon, Sir Pio, sa National Headquarters bilang pamayo kan Compliance Services Division. Dahil nagkakaharala yun sa PDEA, no? Dahil nangyayari dyan. Dahil nagkakaharala itong sukababayan ta si Egay na Jubay, dahil nahaloy. Dahil ka naririparo. Pag, kumbaga, bakong dakol ang mga performance maninda, milyones man ang nagkakaroon fiskar, buda may nagkakadarkop na high value targets. Tama ka dyan, Sir P. Kung matandaan kabaga, sa sarong tier digdi sa Bicol, nasa ba't itong milyon-milyon na kantilad man illegal droga? Yan. Sa termino kay ni outgoing regional director De Guzman. Igo baga na, pag ang sarong performer, yaon dyan na sa iyang opisina, halangkaw ang sa iyang kumbaga accomplishment, performer nga ni. Ang kadaklan baka nare-retain tanganing yaon sa momentum. Ang nagagalas kita, tapag may mga milyones na nadadalaganan, minareshuffle. Well, we submit to their kunyan, wisdom. Kung baka nakukulangan ng performance pa, di ba? Or baka talagang parte man kan sa indaman na rigudon tanganing dai magkaigoning kumbaga itong speak upod na acquaintances na hararom ang mga direktor digdi tatibaad kon maging kakutsabal lugod bako.
Ida dito sa pero nariripa. Dito garing sabot Dito Sergio. sabot. O kung ano yan. Ani babaga imaray nga yung performance ka ini mahahaloy-haloy nga ta may nagkakadarakop na milyones na kantidad ng droga. Pero kabaliktad ang nangyari. Ano may nadalaganan ba or what? Hindi sabot yan. Those are all hanging questions. Those are not accusations. Those are questions. Ano? Curiosity kan komunidad. Bako? Yeah, no tapag may malaog na naman na bago, panibagong diskarte na naman iyan. Pag panibagong diskarte, ang lamang kaan sa mga sindikato. Ay nako, sige. Anyway, tabi Sergio, iyan ang dagdag na informasyon. So bagong regional director sa pangaran ni Director 3, Wardley Gitalia. Ano babae ano lalaki? Lalaki, Sergio, lalaki. Wardley. Hitalya o Gitalia? Ang spelling G-E Gitalia. G as in Gomez. Goat. Echo. As in goat. Tapos Talya. Tango Alpha Lima India Alpha. Sige. Okay. So welcome din sa Bicol. Sige. Yes. So yung tabi Sergio, nagdag na istorya. Alibig di sa Pidea Bicol, Joshua Bino. DCGB. Salamat tabi Joshua sa istorya halik dyan sa Philippine Drug Enforcement Agency Rigodon sa PIDEA. Bago na naman na direktor. DCGB On the Spot Report. Engaging. Aber daw. Al Armario On the Spot Report. Kumpadring Al, marhay na agaman tabi. Go ahead na pa de. Salamat, Pade. Madali naman ma-develop ang water source. Digdi sa southern part kan Legazpi, ali dyan sa sentro. Yan ang nasigurasyon ni Mayor Isiam Ismail dahil luay-luay naman na pag-develop mo niyan ang source ali dyan sa Binanwahan, pasiring digdi sa Buraguis, Lamba, and Pingingoa na makakonektar digdi sa Taysan area diyan sa may dakulao na tangke sa sitio Tagongtong. Talagang sa ngunyan tubig man talaga pa ang kulang digdi sa southern part kan Legazpi na pingawaot kan mga residentes kaya nagtatyaga sinda sa mga dating source, aniba sa Sagurong, aniba sa Bubon, aniba igaman ki water pump, aniba sa Bumba, aniba talagang nag-aasaman, lalo sa digdi sa mga Taysan area, nag-aasaman na ma-develop yan na source hali sa LCWD na kung minsan nagukulang-kulang man digdi sa area kan Taysan. Alagan nakulaon man natabang pa digdi sa ibang mga barangay ining mga solar water system na ipinag-ibo man kan Ako Bicol. At least napapakinabangan talaga sa good sa kunyan ang mga object na yan na naging functional man as in pigapakinabangan kan mga residentes. Pero ang city government sa panginginot ni Mayor Isiam Ismail dahil man nagtutunong na ma-improve ini talaga talagang binadgetan naman ko niya na taon para lalong ma-develop ang mga water sources digdi sa southern part kan Legazpi na nagiging problema kan mga residente. Gari kompadre ano na so tubig susurupon digdi sa may Binanuahan papasakatun diyan sa dakulao na tangking yan na pigtatangad tabaga pag minaagi sa Taysan ano? Opo, yan ang plano and sabi priority man talaga na matawan man so dyan sa may area kang Binanwaha, sa may Buraguis, and diretso na yan, digitabi pa din sa may Taysan, ikukonektar iyan para kung makakonektar man ang kadig, halangkawon ba ganyan, nakulao na tangke ang ginibo digdi sa Tagongtong, ma-spread naman iyan digdi sa Taysan and sana makabot man digdi sa mga pagtaraning na barangay. Roger to databi, compadre. Apo. So plus, itong sa Binavista na yaon naman sa mga tubo, sana makadiretso naman tayo man talaga ang pinagamawot ko niyan kan lokal na gobyerno. Magsasabatan kung baga ano. Magsasabatan niyan tabi pa din. Roger. Yan informasyon, live digdi sa Southern Pagka Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, compadre.
Huwag mag-worry, yung mga yaon diyan sa sur na barangay, taday man yan pigpapabayaan po kan lokal na gobyerno kan Legazpi. One of these days makahurun tagayod si Mayor Isham. And plus ining so query kan mga renew kan mga business permit, ano yung computation kan babayadan. Mga no arin ta may mga makakahuron gayud kita diyan kung paano sa indang gustong ipaabot sa lokal na gobyerno kung ano iyan na computation diyan na parang medyo gusto man na magian-gianan pagayod so mga negosyantes niya to dili lalo itong subako man na masyadong darakula baga. Mga negosyantes, negosyos na kapartner na kan pagtalubo kan Legazpi na dapat talaga man na atamanon. So dai naman sin na masyadong madedehar. Ano? Yan, maday pakita kan mga istoryang yan. Ipapaabot ta kay Alkalde Isham Ismail. And for sure, aaksyon ang tabi yan. Kulang pa kaya so datos ta kay ditong so ideya kung ano ang pinag-aagihan mo niyan kaining mga nagkakaigwaning business renewal sa Legazpi, ha? Sige. Istorya pa kita dyan sa luwas, aramon ta daw, ang darama ni Karen na ala. Karen Ala on the spot report. I-connector ta kay Karen. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, thank you, Tabi Serpillo. May asigurasyon man ang Bicol Regional Hospital and Medical Center na may sapat na anti-venom and hospital. In kaso magparadakol pa ang i-emergensya gikan sa kagat-kanhala. Iyan ang inasigura ni Dr. Irene Rian Utos na inot na naipamareka kan DCGB News na sarong Dr. Serpillo na nagkapasyente nin sarong 3 years old na aki na nakagat nin mararahon halas kan nakaaking aldaw. Sekund sa doktor, syerto man na may nakastandby anytime na mga anti-venom sa mga masisiring na biktima, lalo na ipinagbuon kan nakaaging ni Medical Chief o IT Dr. Rabura na posible pang may mga matatagat pa nin mga halas lalo't maligalig ang daga dahil sa pagtugatan mayon. Sigun kay Dr. Utos, magas na bukas ang hospital sa pag-akomodar ng mga snake bite patient. Sa nganing maturukan ng abilableng anti-venom victim, either Serpillo para sa mga mararanghalas siring kan cobra, maski ang mga remuranon o ano pa, na mga non-venomous na hala. Di yan so mga venomous ano. Now, nagpreparar man sinda duman sa mga tutuklaw ning alas sa 14 so mga non-venomous na alas. Yes, sir, Pio. Ikaw sindaki anti-venom pat. And actually, pinag-specify ninda, ining sa Remurano, so very usual na na-elected na alas, ikaw man niya kami anti-venom dyan. Pero sure nga yan, kapag nakagat ka na ikaan, dahil ka man niya basta-basta magagadat. Gulpi pa no gayud sa petsa 14 mang-aalas ano. Lagat ko. Lagat ko, Sir Pio. So mga mang-aalas sa 14. Sige. Yes, yan ang report. Karen Ala, this is the video. Salamat, Karen. Karen Ala. Dakulon gayud Chief Tech Ramirano na mang-aalas sa petsa 14. On the spot report. Aber daw dyan kita kay Pading Joma. Jomar Ben on the spot report. Pading Jomar, maray na aga tabi. Go ahead naman. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, duwa pang ahensya kan gobyerno ang nagkaigwaning kasunduan sa Social Security System. Tangan inan mga empleyado nindang bako man mga permanente, bakong mga regular, iyoan masakop kang SSS. Inyang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Susana Malubag ang pamayokan SSS Tobacco Office. Susugay Malubag na kaulay na ninda asin nagkapirmahan nin Memorandum of Agreement ang San Francisco Institute of Science and Technology sa Malilipot under man inikan TESDA sa paagi ni Superintendent Dana May Sakay asin man ang TESDA Provincial Training Center Albay na igwanin eskwelahan di sa Malilipot
na pigpapamayuhan man ni Administrator Ronnie Arevalo para sa indang mga empleyado iyuan masakop kang SSS maski ang mga ini paring piyo bako man mga regular bakong mga permanente sa kasunduan ang mga sasakupon kan SSS iyuan mga empleyado na mga contract of service ang status then itong sa mga job order tangani na makakosindanin benepisyo o mabenepisyaran kan mga serbisyong pinagtatao kang SSS sa kasunduan susugay malubag na ang magiging style ang makolekta kan contribution kan mga ini sa status na self-employed iyo na mismo ang pamayo o administrasyon kan mga naunambita na mga pasilidad hali isa sa indang mga job order. Kumbaga ang pagsweldo pa kakaltasuna dangan biyo na sana na kukolektahon kang SSS duman sa mga administrasyon kang naunambita na mga pasilidad sa paagi kay ni susugkay so sana masisiguro na magiging epesyente ang koleksyon takon individual dakon lang mga nang may nangyayari na mga voluntary and ining so mga self-employed na babalinganan ang paghulog sa SSS kaya nagpapakalapwas kung arog kay ning sistema na mismo nga administrasyon ang pagsweldo sa mga sainda diretso kolekta masisiguro na makakahulog kang kontribusyon ang mga target na mga benepisyaryo sa mga naunambita na mga pasilidad. Roger. Yan paribiyo ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Premier Distrito kan Albay. Yan mga sa SSS sa mga sa SSS tabi yan. Maray yan na mapahiwas paan tabi na coverage yan ng mga masakop pa ining mga naunambita ni kumpadreng Jomar na gustong isabay man kang social security system mapakaray ang coverage asin ang kontribusyones yan pinagapudan ko si Sir Cedric Daep may narumduman kay ko kanakaaging mga kunyan nasa linya si Sir Cedric Daep may narumduman kay ko Sir. Good morning tabi. Good morning tabi Pio. Opo, we're on air sa programa. May narumduman pa ko Sir bago magtapos ang programa kaitong mga nakaaging panahon kan nagtutugaan bulkan igwa kang na-share sa mo kaito kan ikang yaon dyan sa apse mo na nagbibilang kaning aldaw na critical kung pirang numero kan aldaw and kung nakalapas na ito medyo nagbababaan posibilidad na magtuga yan tabi Sir Cedric. Iyo based yan bako sa based man sa performance niya tapos sa analysis kang mga parameters niya arog kang 1993 eruption nagkaigwas siyang September 11 and then puminutok siya after 18 hours after 18 days puminutok naman after 22 days yun na naman after 28 pag 32 days na day na patapos na siya na may hangganan ang sa iyang performance kang 2002 iyuman 1989 iyuman pero ka 1989 bakong explosive eruption ito 1999 ito lava flow na ito pag arog magkatong period na sinabi ko kasabago nagluluya na siya pero ang lava flow diretso pa pero paluluya na tayan kaya ang bagang iyan bulan na yan hanggang taon bago iyan pasibo. Okay. Pero bago kita magpadagos tabi Sir ang controlling manggiraray is yung scientific basis and announcement kan PBOLCS po. Iyo, kaya bagang yan, mahiling mo sa Freebooks, nagfo-fluctuate ang sulfur dioxide emission tapos ang seismicity or earthquake occurrences na minalangkawan mo yan, pababa na naman ang earthquake occurrences na daragdagan kang earthquake occurrences outside ka because of rockfall. Okay. Manyan, pero nature iyan. Kaya ang pattern niya talaga halos parehas. Pero nagbago yan after kang 1993 eruption.
Dahil after 1993, sumunod ito, less than 10 years na sanata. Dati baga from 1928, 1938, 48, 58, 68, perming 10 years. Ngunyan, ang interval niya kumisan may 8 years, may 3 years, after kang 2000, sumunod 2009, then after 2009, 2000, sumunod 2002, tapos 2002, explosive ito. Nag-zero sa visibility sa ginubatan. Kang 2009, lava flow lang ito na nagpartingan kami kato sa Mabinit. Yaon duman sa lava flow nag-uula sa arani. Christmas kato man New Year. Tapos ito naman na 2014, after kang 2009, nag-ula siya kialipot siya ng lava trickle. Iyo. Tapos kan 2016, puminutok, 2018, puminutok naman itong nagbuga talagang makusog. Tapos sinunda naman kan 2022 to 2024, 2024 gayon. And then, at maraming araw kayan, pag more than 30 na mga 32, nagluluya na siya. Dahil ng situation na malangan kang last na eruption kan 2024 garo ito 2018. Kang nahiling kung may harmonic tremor na pinauruli ko na kato sa mga evacuees. Tapos after 2 weeks, pinababa na ni Secretary Rene so alert level. Iyo. Itong supigad ng ko na pero ito, first 18 days critical iyan. Pag daig dyan itong susabog talagang so nag-iritaas, igwa na naman ng hanggang 22 days. 22. Pag daig naman, 28. Pag daig sa 28, ngalat pa kita hanggang 32. Hanggang 32. Pag on the 32nd day, daining itong suna fountain baga nagpuputok na kan. Nagmo-monitor na lang ako kayan ta. Pababa na yan ta. Baka exhausted naman siya. Ayun. So anong numero ito? 18, 22, 20, 18, 28 and then 32. Iyan ang pattern niya ka ito. Pero ngunyan, pwede manggirara iyan piyo magbago. Oo. Kaya lang, ang critical niya dapat, within the month, dapat magkagawang explosion. Iyo. So iyan, so na-observeran sa naka ito na pattern parang araw so pattern yan, since 1993 up to 2024. So 18, 22, 30, 32, tama ba? 18, araw ka yan. Pero pwede naman magbago ang characteristics niya. Pwede man, bakong fixed. Tama lang ka ito baga every 10 years. Eksakto ng gadiyan, after 10 years, maputok. After kang 1978, na-break siya dahil lang sumunod 1984 eruption. Ngunyan, 3 years na lang nga eh. May 3 years, may 6 years. May 5 years. Iyo. O di sige tabi sir, medyo patapos na kaya so programa. At least na-refresh kita na ikaw pala ning araw ka na characteristics man ang bulkan mayon. Ano po? Ayo, araw ka yan. Pero nature kaya yan. Kaya madepende na gadi kita sa instrumento na pagpapahiling dyan kan Feebox. Pero igwaman ang mga residentes dyan na rason na. Maputok na yan. Pag nadamog mo nang naghahangos na. Iyan. Ayun na ito sa pagsasabi niya kang aralan niya dyan sa bulkan kan mga gurang. Na gustong sabihin, grabe na ang emission niya kang pressure. Ayun, tabi. O di sige tabi sir, mga rin maapod naman tabi kami sa imo. At least nakukunyan kita sa pagi kang oro istoryang ini na liliwanagan ang tao. Bako na matakot kundi maaraman ang nature kan bulkan mayon. And kita maka-aktibar susog sa nature kan bulkan mayon. Pero iyan na lava flow iyan. So strombolian type na pagsasabi. Kung iyan na ang pag-exhibit niya ngunyan, hanggang dyan na lang iyan. Pero di kita pwede magsabi na dahil na siya maputok utro. Ayun. Pag strombol yan, mainly ang characteristics, arog kaan. Tulog kaya ang characteristics kayan. So nasa record yan kan Feebox sa literature niya. Strombol yan, volcanian, tapos volcanian, strombol yan, tapos plinian. Ayun. Okay. Ining nangyari ngunyan, ano yan tabi Sir Cedric? Strombol yan, kundi bago naman kan Feebox ang pangalan. Ayun, opo. Sige tabi sir, salamat din maray tabi sa impormasyon sin oras. Salamat man tabi.
Thank you so much mga tugang si Sir Cedric Day. Pigapudan tayan from time to time tanganing madagdagan na sa tuyang knowledge ano. And ara mo sa experience sa Budasinda baga mga otoridades diyan kaidto sa APSEMO siya nakakatabang iyan sa pag-informar kan publiko. Pero ang controlling factor would be iyong sumanghali sa FIBOLCS. Tabang ta sa naman iyan ta kumbaga literature. Yung pag-aram niya to kan naturalesa kan bulkan mo yun. So we can act accordingly. Not of fear but susog sa tamang dapat nagibuhon. Masunod tulos ang sa tuyang news director si Andy Mar. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan